Abo khe horo kho na? Buma khongnani hwnkhe to bike bai twlang da mano? Oro bike bai, oro bike bai twlang, soi satta aswk. Gari tongo. Gari kwrwi sa. Oro 12ta 1ta rogo khe kon mori nang nure yang. Sanjor sin phai nang. Sigol tan suma naila mari wa. Abo o sigol no khe raiman da. Ar emne khe borok siwo o area no. Pura seman da borok. Sir, oro je gotna khanamani, abono twinai nongni protikriya wngya khe ba kok kwcharmung tamo tongnai, tamo bobo hai norokni thani o mankha khobor? Chwng phungo kokduk bai khe mankha je chini oro takhuk songni nogo dukan mal tongo, sikok hapha. Tei hor mane chwng phai naimani obo actually ani je dharona obo local ni borok nongnai. Teibo ani dharona hwnkhe je oro mano ojo tamnai sugar manjak bo insulin nao. Bini insulin ni bagwi bo khatijak bini je jinis tongmani aborok bo fridge bisingni aborok borok twlang thangkha. Abo twlang kha mane no abo hak chanai rok abo besir bhag use khlai. Abo bagwi ang mane ang sondeho khai drugs chanai rok no abo o phalnok ni je manwi rok. Ar tabuk chwng chini uansukma khai chwng joto sombhob area no chwng o jaga o borok abo phalkha aborok chwng nainai. Hwnkhe jate omo hai agami dino wngya twi tai chini local borok rok bai chwng kata babe o samung no chwng mane policy jari khai tongo. Obo khe bo PS ni under o kwlai? Obo khe Mandai PS ni under o. Sodar jaga hamjak. Emne norok koita somoi rogo information mankha obono twino? Phungo chwng 8ta rogo no mankha. 8ta rogo mankha. Amoni pore kheno ano chini borok. O jaga o bahai bakti khe tongo. Emne khungmusuk dogano sikorok obo hai khe yak rwkha na? Oro chwng saimama mote kaisa obo khe Sanjoy, kaisa o Berma dokan, duita dokan twlangjak. Onomani khungnwi doganwi rang mari rok bwswk rokni manwi rok yak rwkha na? Malik rok je saman mote ang saman khe kaisa jaga ni khe o 10,000 moto mane amount rok khana. Hwnkhe tei kaisa Berma nok ni khe ba abo 20 theke 25,000 moto. Totally 30,000 ba 32,000. Apni songkhe bo PS ni phai? Ang chwng bo Mandai PS. Tei o local rokno wngya khe ba amchaini borok rokno tamo kok kwcharmung tongnai oboni twi nai? Obono ani kwcharmung tongnai, chwng alert tongna nangnai. Jehetu tabukni je chwrairok drugs ni twi nai belai kheno patijak. Borokno chwng jate obono control khlainani bagwi chwng kotor babe samungo chwng bwtangno ma bwtang. Apni ni sinimung? Ang sub inspector Romoni Debbarma, Mandai. Hambai sir. Ha? Wanjwi da Tripura doctor khaimiya. Oro sapan pura khali, oro rang tak phung suai bisu. Oro sapan yang pura, oro te kuma hapa. Yang thok oro, yang ode. 60 lang kama kya? 70 lang kya? Nesa, nesa ase, ar mane habit-o ase. Bo jorao bobo hai tamo wngkha? Abo to jora to chwng saimaya, chini sandal hwnkhe 12ta lai, o cha, 12ta ego, 1:30, 2ta aboni bisingo wngnai. Karon chini oro 12ta rokni bisingtwi kaham borok lai sujak khai tongta. Hwnkhe chwng miya kha khe do tin dogan bo khaijak 7:30. Oro hai rogo khaijak ang dogan no kwrwi. Hwnkhe 7:30 rogo dogan bo khaijak ta. Onumanik Bwswk rang rokni manwi rok twlangjak khna? 10,000 ni khe something. Nongni kuno customer wngya khe ba borok rok bai omo hai sotro tami wngmani rok sondeho to da tong? Kwrwi, abo rok le kwrwi. Bo hai borok rok nongno bono manwi rok no yak rwkhna? Chini omo ba, chini sondeho ba drugs chanai rok bahai rok tongmani ta. Drugs ani oro ang insulin namani syringe fridge o dai tongo abo prai 16 ta rok. 16 ta rok twlangjak khna. Syringe, syringe khali. Abo tamoni bagwi syringe ton nang khai? Ang to abo sugar ni bagwi sala duita syringe mano. Abo nini personal ni bagwi? Personal duita. Abo ponjoto borok talang kha? Abo tong khum kya. Acha, khung musuk rok oro hai khe abo borok sikok rok manwi rok yak rwkhna? Ani to dokan khungwi tongo, hwnkhe khungwi bising duijon hapjak ani. Kajak ni khe piya simi tere kaisa kubun tongna bo 25 kg rok tongna bo twlangkha, hwnkhe risum 4 kg rok kabono obo piyaj bai risum twlangjak kha tarni. Gaor ni khe sota bar no sota twlangjak kha, hwnkhe thingtam hapjak kha ta berma dokan no bo aro thok rok tongo, hwnkhe bini bo prai akran 2 peti hai khe wngjak kha, ekdom anam. Bini 20 21 rokni o bahai rok ma twlang kha, 21,000 rok. Apni norok ki o sikok hapjakmani yagulo thana rok wngya khe ba nongni PS rok kunu inform khada khaikha? PS to iko chwng phungo hai thangbai kha, kosong. Kono thangma thangbai kha. Aro bore hai bo ano phone number rwi ang khamani line thangya le bo thai. Bo taisa thana khai ri kota thana phai kha. Thana phai ta inquiry khai nai tong kha. Nongno omo sikok hapma khe tala rok da swbai na bera rok bahai bumdi khe khok kha? Tala bo bokhok ya, bera bo chichik ya, je ring, tala rwmani ring, abono se rawi habo. Tom bai rakhna, abo gas bai na kunu current jalai? Oh, hwnkhe, ang khe manwi kenchi hai rok, kok rajaknai abo hai rok se rakhna hinwi hwnwi ta. Acha, nini sinimung? Ani khe Somit Debbarma. O area ni bumung khai? Obo khe Jibon Sodor Bazar. Acha. Oro khe homa din da bazar tong na daily saptahik? Chwng daily saptahik ya, daily bazar sino bo. Phungni iko chwng 5:30, 5, 6ta wngkhe tong phuru khai abo ang sairini prai 7ta, 8ta borok. Ang khe prai 8ta, 9ta rok khe tongo. Bisi bwswk rok wngkha nwng oro omo khe, bo phalno khulugwi tongmani? 7 bosor. 7 bosor choli. 8ta ni ta. Bo, obo bahai tongma ta. Tala bo bokhok ya. Kok simi rasi twlang ta. O ramani. Oro no, kwtak kai mani kanmani. Amtwi bai no haima tong ang khe. Ai, nini sinimung sakadi. Ani sinimung khe Somprai Debbarma. Oro nwng baniya khlaimani ya khe phalno khulukmani bisi bwswk rok wngkha na? 4 bosor rok. Manwi rok khokjago hwnwi to norok noro chwng khwnai mankha. Nubo nuk phaikha. Norok thana rogo obono twinai kok sada salaikha. Iko chwng bazar thana, wngkha bazar thangtwi khaina hinwi tonglaima ta. Hwnkhe bobo hai borok rok khok khna nongni kunu sondeho to da tong? Sondeho chwng kunu saikhe maya, chwng hor rogo khokma tamni samno sondeho khainai. Horni bwswk rogo obo khokjak khna? Abo saimaya ta horni koita rok jang khokha, chwng bo 7ta bondo khai tongo, bo khai 8ta rok tonglango to phano. Ang khe 7ta rok phano bondo khai tongo. Nini oroni khe tam tam rok yak rwjak khna? Ani akran bosta thaisa, hwnkhe thongphoro peti kaisa, hwnkhe dal 20 kg, thok 8,050 tani, hwnkhe wngkha pepper 12 kg. Mane hwnkhe mairung bosta thaisa. Onumanik nini oroni bwswk rokni manwi rok yak rwkha na sikok rok? 20 hoite 21,000 rok ni wngkha ba. 20 hoite 21,000. Hwnkhe norok oboni bagwi tabuk lukurokni phasingo tamo kok kwcharnai o je manwi khokjakmano twinai. Tabuk norok tamo nainani muchung chini kwbangma naimwthang wngya khe ba barja twi tongnai lukurokni bagwi samung khlaina hinwi tongnai, boni phaising tamo kok kwcharmung tongnai? Amba tei tamo khai chwng tamo sanai tabuk bono sikok bo rommaya, nubo nukya, tamni sanai chwng tabuk samno tamo sanai. Nong norok kaisa swk obo hai police camp wngya khe ba guard ni bagwi jodi tonkha hwnkhe bahai wngno? Aborok hwnkhe chase cha taibo. Koi police camp rok khai ton mankha ba. Abo nong, nongni PS bobo? PS wngkha. Bandani o. Hingke ko Patini house da thana da siro. Nong norok police rok salo waisa wngya khe ba hatio waisa rok phano police rok tohol khata khaisa. Phaio, phaima khai sanjoro se phaida waisa waisa. Salo ko phaio. Aswk ta. Oro phaiya ta.